wabarakatuh. Alhamdulillah ta'ala wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi khususan ila muallifi hadzal kitab wa sabi hadhil wilayah Rasulillah lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana fid dharin amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qad dzakara teman-teman nutur sapa Abdul Faraj Ibni Jauzi, Syekh Abdul Faraj Ibni Jauzi kala ngendika sapa Abdul Faraj Ibni Jauzi, kunna ana sapa ingsun non batin damir adalah mutakalim ma'al ghair ya. Kunna kana kanu terus kanata kunna kunta kuntuma kuntum kunte kuntuma kuntunna kuntu kunna pada jamak ya mutakalim ma'al ghair. Kunna ana sapa ingsun iku inda saikhina ana sandinge guru kita Syekh. Inda saikhina ana ing sandinge guru kita Abil Waqti Abdil Awal. Rupane Syekh Abil Waqti Abdil Awal wa fisyaki lan iku tetep ing dalem wa fi siyaq lan iku tetep ing dalem hadis riwayah. Wa kana utawi dawuh wa kana akhiru ahdina bihi anna nadhara ila samai wa dhahaka wa qala. Wa kana lan ono apa akhiru ahdina akhire mangsa kita. Wa kana lan ono apa akhiru ahdina akhire mangsa kita bihi kelawan Abil Waqti Abdil Awal iku annahu setuhune Abil Waqti Abdil Awal iku nadzara ningali sapa Abil Waqti Abdil Awal ila samai maring langit wa dhaika lan guyu sapa Abil Waqti Abdil Awal wa qala lan ndika ngucap dawuh Gusti Allah, ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ya laita qaumi he menawa kaum ingsun. Ya laita qaumi he menawa kaum ingsun. Laita. Nama laita apa ngamale? Ngamale adalah tangsibul isma wa tarfa'ul khabar. Inna anna ka anna laita la'an lakinna. Ya laita qaumihi menawa kaum ingsun iku ya'lamuna padha ngerti sapa kaum ingsun sapa qaumi bima kelawan perkara ghafara kang ngapura li mare ingsun sapa sing ngapura Rabbi pangeran ingsun. Faja'ala lan dadiaken sapa Rabbi ingsun minal mukramina saking wong kang padha mulya kabeh. Minal mukramina saking wong kang padha mulya kabeh. Dan semoga mudah-mudahan kaumku mengetahui dengan sesuatu yang Allah itu mengampuni kepada saya dan menjadikan saya termasuk golongan orang-orang yang dimuliakan. Wa qudhiya lan kapundhut sapa Abil Waqti Abdil Awal. Jadi bacaan Al-Qur'annya itu bermanfaat kepada orang yang
mau meninggal dunia. Indal muhtadar itu berarti ketika orang itu mengalami sakaratul maut. Asali sutaka pentelo iku anna hadza amalan nas. Satuhune iki ngamali manusa ya kuwi membaca Al-Qur'an di samping orang yang mengalami sakaratul maut. Wa adatahum lan kebiasaane nas qadiman ing dalem jaman dhisit wa hadisan lan jaman saiki iku yaqrauna maca Quran, iku yaqrauna padha maca sapa nas Yasin ing surat Yasin indal muhtadar ana sandinge wong kang arep mati tasakaratul maut. Jadi bahwa perbuatan manusia dan kebiasaan manusia sejak zaman dulu sampai sekarang itu adalah membaca surat Yasin di samping orang yang sakaratul maut. Jadi membaca Yasin untuk orang yang sakaratul maut itu dilakukan oleh manusia. Tidak cuma hanya manusia pada zaman sekarang saja, tetapi qadiman wa hadisan, zaman dulu sampai sekarang mereka melakukan membaca Yasin untuk orang yang sakaratul maut. Sing nomor 4 Rabi'u ta kaping 4 iku anna sahabat satune sahabat iku laufai mulamun paham sapa sahabat min qaulihi saking dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqra'u Yasin inda mautakum. Iqra'u maca sapa sira kabeh Yasin ing surat Yasin inda mautakum ana ing sandinge pira-pira wong matine sira kabeh. Jama'i mayyitun mauta tema taksir ya. Inda mautakum sandinge pira-pira wong matine sira kabeh. Qira'ataha ing bacaane ing maca Yasin indal qabri ana ing sandinge kuburan. Lama akhallu mengko ora ninggal sapa nas. Lama akhallu mengko ora ninggal sapa sahabat bihi kelawan qiraataha. Wakana la ono apa zalika mengkono qiraataha iku amron ya khabare kana den khabar kana kang ngamel apa sih? Maring ngrofaken isim kang asal mubtada lan nasobakan khobar kang asal khobari mubtada. Jadi khobari kana maka dibaca nasob almate nganggone yaitu fathah kana isim mufrad. Pakanan ana budzalika mengkono-kono qiraat iku amron perkara mutadan kang kebiasaan kang den biasake masyhuron tur kang kuncara kondang benaum ing dalem antarane para sahabat. Jadi kebiasaan yang dilakukan oleh para sahabat adalah membaca Quran di samping makam. Jadi ya sampean kabeh membaca Quran di samping makam wis jenenge tilawat ya. Maca Quran nang sandinge makam itu adalah merupakan perbuatan atau kebiasaan yang terkenal, yang masyhur dilakukan oleh para sahabat. Jadi mereka yang mengatakan katanya tidak ada gunanya karena sudah meninggal dunia ya berarti tidak mengerti hadis ini ya. Makanya belajar itu penting ya, sama tidak cuma hanya belajar pada satu kitab saja tapi berbagai macam referensi ya supaya kita jangan jumut, kita jangan picik ya. Al-khamisu kaping 5 iku anna intifa'ahu setune ngalap manfaate muhtador. Anna intifa'ahu setune ngalap manfaate muhtador bistima'iyya kelawan ngrungokake bacaan Quran ya, kelawan ngrungokaken Yasin
wa khudhura qalbihi lan hadiri atine muqtadir wa khudhura qalbihi lan hadiri atine muqtadir wa dhihnihi lan tegese atine muqtadir inda qiraatiha nalikane maca Yasin fi akhiri ahdihi ing dalam akhire mangsane muqtadir bid dunya ana ing alam dunya wa utawi intifa'ahu iku al maqsudu kang den tuju. Jadi sesungguhnya pengambilan manfaat orang yang manfaatnya orang yang sakaratul maut dengan mendengarkan bacaan Yasinnya dan menghadirkan hatinya ketika membaca Yasin pada akhir masanya di dunia itu maksudnya yang dituju seperti itu. Jadi men wong sing nalikane sakaratul maut itu dia dapat mendengar bacaan Yasinnya. Jadi biar akhir hidupnya di dunia ini yang dia dengar adalah bacaan Al-Quran. Jangan sampai mendengar perkara-perkara yang lain. Jadi koyo bayi nalikane lahir kuwi piye apa diadane kuping tengen dikomati kuping kiwa supaya apa? Kalam yang pertama yang masuk dalam dirinya melalui telinganya itu adalah adzan, ya. Sehingga diharapkan nanti anak itu menjadi anak yang solih, yang taat beribadah. Sama ketika orang itu mau meninggal dunia dibacakan Yasin supaya apa? Supaya akhir hidup di alam dunia ini yang dia dengar adalah bacaan Al-Quran. Itulah yang dimaksud membaca Quran ketika di samping orang yang sakaratul maut. Wa amma qiraatuha kan anapun utawi maca Yasin inda qabrihi ana ing sandinge kuburane mayit fa inna sune kelakuan wa amma qiraatuha lan anapun utawi maca Yasin inda qabri ana ing sandinge kuburane mayit iku fa innahu monggo setuhune kelakuan iku laisab ora den ganjar apa ala zalika ing atase mengkono qiraatuha. Adapun membaca Yasin di samping makam maka sesungguhnya tidak diberi pahala. Di annas sawaba kalau setuhune ganjaran iku bil qiraati kelawan maca au bil istima'i utawa kelawan rungokne. Kenapa? Karena sesungguhnya pahala itu ada kalanya dengan membaca atau dengan mendengarkan. Paham ya? Jadi sing mendengarkan ya oleh pahala, sing maca ya oleh pahala. Ya. Wa huwa utawi qiraah awil istima' iku amal dan membaca atau mendengarkan itu adalah merupakan sebuah amaliyah perbuatan koding takoa lan teman kepedotan apa amal minal mayiti saking mayit min kalamin Ibnul Qayyim sangka ucapan Ibnu Qayyim boleh ngomong lagi bahwa sesungguhnya membaca Al-Quran di samping makam jadi menurut versinya Ibnu Qayyim, karena Ibnu Qayyim kan berarti murid Imam Ibnu Taimiyah ya, yang menjadi rujukannya orang-orang Wahabi ya. Maka perlu diingat bahwa Wahabi Salafi Wahabi itu menurut penelitian itu pintu radikalisme,
pintu terorisme. Semua teroris yang ada di Indonesia itu ajarannya adalah Salafi Wahabi. Luar biasa. Jadi berdasarkan penelitian baik yang dilakukan oleh orang Islam maupun orang Barat, itu adalah semuanya teroris yang ada di Indonesia itu adalah pintunya dari Salafi Wahabi. Semuanya keras. Ya, memang awal-awal kalau masuk Wahabi pertama kenal dengan Wahabi katanya tidak mengolok-olok, tapi setelah masuk ke dalamnya ternyata isinya ya kekerasan. Ya, timbulnya tidak suka pada negara, membanding-bandingkan antara Al-Quran dan Pancasila, membandingkan antara ulama dan Rasulullah. Itu sesuatu yang tidak pantas untuk diperbandingkan. Nah, ini jadi Wahabi Salafi itu adalah merupakan pintu terorisme, pintu radikalisme. Itu menurut penelitian dari para ahli. Ya, jadi Ibnu Saud itu kan menggulingkan kekaisaran, ya, Syarif Hussein digulingkan. Ya. Setelah Ibnu Saud itu berkuasa, bagaimana cara supaya kekuasaannya itu tetap eksis, ya, tetap tidak diganggu, tetap kuat, sehingga ketakutan ketika ada kerumun-kerumun, ketika ada kumpul-kumpul, karena ditakutkan ada penggalangan massa. Maka akhirnya muludan diharamkan, ya. Jadi seperti itu. Asli politik. Makanya Wahabi itu adalah fatwanya yang berdasarkan pesanan dari Saudi Arabia, di kerajaan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Ibnu Taimiyah itu mengatakan bahwa membaca Al-Quran di samping kuburan itu tidak diberi pahala. Kenapa? Karena ganjaran itu ada kalanya dengan membaca atau mendengarkan, dan itu merupakan perbuatan, sedangkan dia telah terputus dari mayit. Jadi singarane dia mengira bahwa itu suara krungu, sehingga tidak mendapatkan pahala kepribadian orang krungu. Ya benda. Kenapa? Karena dari pedomannya dia kan seperti ini. Jadi krono mayit sudah tidak bisa mendengar, berarti ketika kita membaca pahala, mayit tidak dapat. Ketika kita membaca Al-Quran di samping makam, di samping kubur, berarti mayit tidak mendapatkan pahala. Sebab apa? Sebab tidak bisa mendengar. Itu versinya Imam Ibnu Qayyim. Ya, itu versi Ibnu Qayyim. Paham ya? Jadi kenapa? Karena pahala itu disebabkan karena membaca atau mendengarkan. Lah, mayit tidak bisa mendengar, sehingga tidak bisa mendapatkan pahala. Sing oleh pahala sing moco. Itu versinya Imam Ibnu Qayyim. Padahal Padahal Rasul juga mengatakan bahwa innal mayyita yasma'u Qur'ani 'ali masyi'ina. Sesungguhnya mayit itu mendengar suara sandalnya orang yang takziah. Jadi mematahkan pendapatnya Imam Ibnu Qayyim. Dari mayit ya ora krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Kontar jamalan teman-teman gawe teman-teman terjemah Sobal Hafidh Abu Muhammad Abdul Haq Al-Isbili. Syekh Al-Hafidh Abu Muhammad Abdul Haq Al-Isbili ala hadza ing atase iki maca Quran ing sandinge kuburan. Faqala ngendika sapa Abu Muhammad Abdul Haq Al-Isbili zikruma
Dzikru mau tenutur perkara jaa kang teka apa ma. Dzikru ma nutur perkara jaa kang teka apa ma annal mauta setuhune pira-pira wong mati. Setuhune pira-pira wong mati iku yasaluna padha takon. Ya padha takon, padha njaluk. Takon sapa mauta anil ahyai saking pira-pira wong kang urip. Wa ya'rifuna lan ngerti sapa mauta aqwalahum ing pira-pira ucapane ahya wa amalahum lan pira-pira ngamal ahya. Jadi jare ngendikane Syekh Al-Hafidz Abu Muhammad Abdul Haq Al-Isbili mengatakan bahwa sesungguhnya mayit itu menanyakan tentang orang-orang yang masih hidup, mengetahui ucapannya, mengetahui perbuatan-perbuatannya. Jadi wong tuane sampai wong tuane nyong sampai kasus meninggal dia ngerti ahli kubure, ngerti keturunane nyong, keluargane nyong nggih ora sembahyang, bukannya ngegawene ngaji taat ibadah ngerti kabeh. Makanya ketika melihat keluarganya tidak pernah sholat, tidak pernah ngaji, ahli maksiat, mayit nangis. Kenapa? Karena mengetahui perilaku daripada keluarganya. Jadi apa yang dilakukan anak-anaknya, apa yang dilakukan keturunannya itu tahu. Ya, tahu. Kita minimal setiap malam Jumat kita membaca Yasin bersama, baca Waqiah, tahlilan bareng dalam rangka untuk mendoakan orang-orang tua kita yang telah meninggal dunia, guru-guru kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah mangkodeling ngendika sapa Abu Muhammad bin Abdul Haq Al-Isbili. Zakara nutur sapa Abu Umar ibni Abdul Bari, Abu Umar ibni Abdul Bari min hadis ibni Abbas. Hadis Ibnu Abbas an-Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min rajulin ora ana utawi wong lanang iku yamuru liwat sapa rajul bikobiahi kelawan kuburan sedulur lanang rajul al mukmini kang mukmin. Hadis yang hadis dari Ibnu Abbas ya. Dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Abi Hurairah yang mana hadisnya marfu', hadisnya luhur ya, marfu'. Jadi mamin rajulin ora ana utawi wong lanang iku yamur liwat sapa rajul biko biai kelawan kuburan sedulur lanang rajul al mukminin kang mukmin kana ana sapa rajul iku ya'rifu kenal sapa rajul hu ing akhihi fayusallima mangko yen uluk salam sapa rajul ale ngatasé akhihi illa arafahu kejaba ngerti sapa akhihi hu ing rajul waradda lan jawab sapa akhihi ale ngatasé rajul assalama ing uluk salam. Jadi dari Kanjeng Nabi tidak ada seorang lelaki yang melewati makam saudaranya yang mukmin, baik dia itu kenal makamnya, kenal yang ada di makam itu, kecuali mayit itu mengetahui dan menjawab salamnya. Jadi ini ono sampean karo kuburan, assalamualaikum ya ahlal kubur, taraka min mukminin antum salafun wa anna insyaallah bikum laikun. Itu mayitnya itu menjawab salamin yang sampean kabeh. Ya, wong tanya semoga tidak diberi kemampuan untuk bisa mendengar jawabannya mayit. Ya, orang bisa mendengar ya. Ini jadi jelas hadisnya bahwa ketika nyo sampean kabeh melewati makam kemudian kita itu uluk salam maka mayit menjawab
yang satu iman, satu akidah. Memang kan ditawkiti al mukmini kang iman. Tapi nek orang iman ya berarti orang tekan. Jadi doa itu bisa sampai karena satu keimanan, satu akidah. Kalau lain agama ya tidak sampai. Jadi kalau lain agama maka tidak sampai. Jelas hadisnya ono wa yurwalan dan riwayataken apa hadza iki hadis min hadis Abi Hurairah sang hadis Abi Hurairah marfu'an hadis kang marfu' qala ngendika sapa Abi Hurairah fa illam ya'rifhu lan nek ora kenal bagaimana sama lewat nang kuburan sing sampean ora kenal pripun fa illam ya'rifhu monggo lamun orang ngerti sapa akhihi sapa apa jenenge rajul hu ing akhihi wa sallama lan uluk salam sapa rajul ale ngatas akhihi radda mongko jawab ale ngatas rajul as-radda mongko jawab sapa akhihi ale ngatas rajul assalama ing uluk salam. Jadi dari Abi Hurairah ya berdasarkan hadis dari Abi Hurairah, hadis yang marfu mengatakan bahwa seandainya atau jika kita tidak mengenal mayit itu dan kita uluk salam kepada mayit itu, maka tetap mayitin jawab salamin yang sampean kabeh dengan syarat satu iman, satu akidah, maka mayit bisa menjawab salamnya kita. Jelas ya atasnya ya, ada hadisnya, jadi tidak sembarangan. Nah kami jadi Wahabi kenapa tidak bertentangan dengan kita ya, karena mereka itu fatwanya memang pesanan dari kerajaan Saudi. Jadi fatwanya itu adalah pesanan dari kerajaan Wahabi, maka dananya digelontorkan bagaimana supaya Wahabi menyebar dan bagaimana ada target bagaimana supaya NU itu supaya hancur. Kenapa? Karena NU adalah soko gurune Indonesia. Untuk menghancurkan Indonesia maka langkah yang pertama adalah menghancurkan NU. Maka semua amalia NU itu dikafirkan, dibid'ahkan, disyirikkan supaya apa? NU ini hancur. NU hancur negarane hancur ya. Jadi NU ini hancur ya negarane hancur karena saka gurune Indonesia ya Nahdlatul Ulama. Ini sejarah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Abu Muhammad wa yurwalan den wayatake min hadis Aisyah ta sang hadis Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu kongridone sapa Allah anha sangka Aisyah apa anasune Aisyah iku kala ngendika sapa Aisyah kala ngendika sapa Rasulullah junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi ma min rajulin yazuru qabru akhihi fayuslisa indahu illa ista'nasa bihi hatta yaquma. Tidak ada seseorang yang menziarahi makam saudaranya kemudian duduk di samping makamnya kecuali mayit kuwi lungguh nang iringane hingga wong kuwi ngadeg. Mungkin kecewane mesti nyong sampean kabeh ora weruh. Kenapa? Karena beda alam. Ya benda, beda alam. Kalau kita alam dunia, mereka alam kubur. Kita tidak tahu. Tapi kising dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai nareng kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Taraqo min mu'minin antum salafun wa anna insyaallah bikum laikun. Wi mayitin jawab salam yang sampean kabeh ya. Berjawab sampean nang kono gelem lungguh, gelem maca Quran, ke mayite lungguh nang iringane sampean. Hingga sampean rampung ngadeg ape balik ya. Iki hadis ana.
Jadi sampean nglakoni kaya kuwi jelas ngono dasare, ora mung ya jare pakai ayo ora tapi ngaji dhewe sampean iki kitabe. Kitab apa tahqiqul amal bima yang faul mayyit minal amal karangane Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Khas. Jelas ada dasarnya, ada dalilnya. Wahtajalan ngalap dalil sapa al-hafidhu hafid Abu Muhammad fi hadzal bab dalam iki bab. Wahtajalan gawe dalil ngalap dalil sapa al-hafidhu hafid Abu Muhammad fi hadzal bab dalam iki bab bima kelawan perkara rawa kang riwayataken ing masab Abu Dawud fi sunanihi in dalam kitab Sunane Abu Dawud min hadis Abi Hurairah kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ngendika sapa Rasulullah junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi ma min ahadin yusallimu alayya illa radallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi assalam. Jadi Kanjeng Nabi mendika tidak ada seseorang yang mengucapkan salam kepada Rasulullah kecuali Allah akan mengembalikan rohku hingga saya menjawab salamnya. Jadi sampeyan wong sing arane ring makame Kanjeng Nabi salam assalamu alaika ya Rasulullah, kuwi Gusti Allah mengembalikan ruhnya Rasulullah sehingga Rasulullah mampu menjawab salamnya kita semua. Gitu dari Kanjeng Nabi dhewe ora gawe-gawe, jelas ya. Jadi sampean ngomong wae jelas ana dalile ya. Iki sing ngomong Kanjeng Nabi ya. Sing dawuh Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Abu Dawud di dalam sunnah, di dalam kitab sunannya, Sunan Abi Dawud ya, dari hadisnya Abi Hurairah bahwa ma min ahadin, Kanjeng Nabi dawuh ma min ahadin ora ana te wong suci iku yusallimu uluk salam sabahat alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi illa radda kejaba balekaken, kecuali mengembalikan sapa Allah alayya ing atase ingsun ruhi ing ruh ingsun hatta arudda inggon jawab sapa ingsun alai ing atase ahad assalama ing uluk salam. Jadi nyong sampean kabeh kuwi yakin bener-bener yakin. Kenapa ana hadis ana dalile ya. Assalamualaikum. Maite padha jawab salam. Mung nyong sampean kabeh ora bisa mendengarkannya. Kenapa? Kan itu hubungannya dengan keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing jelas bahwa kita melakukan salam untuk orang yang telah meninggal dunia ini jelas anak hadisnya Allah Ta'ala mengembalikan rohnya sehingga orang itu bisa menjawab salamnya kita selama masih dalam satu akidah, satu keimanan. Nek akidah lain kaya non muslim karo muslim ya bisa. Kalau tidak ada penghubungnya ya bisa nyambung mergane anak penghubung. Kaya sampean ki maca Yasin bisa nyambung karo wong sesmati kan ada penghubunge. Ya kok tawasul. Ya benda, mula sing arane amaliyah wong Nahdlatul Ulama ketika akan membaca tahlil, membaca Yasin, maka langkah yang pertama adalah tawasul ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya. Ini adalah bentuk tawasul supaya apa? Supaya apa yang kita baca itu bisa connect, bisa nyambung kepada orang yang telah meninggal dunia. Maka penting tawasul itu penting. Ya.
Jangan dikira tidak penting, karena itu adalah media, ya, media penghubung antara orang yang meninggal dunia dengan orang yang masih hidup. Mula jalali tawassule ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi wa ila hadrati jami ikhwanihi dan sebagainya. Itu bentuk tawasul, ya. Yakin ki hadise sama ngaji dewek ngerti dewek. Qala ngerti sama Abu Muhammad, qala ngerti Sulaiman ibnu Nuaim. Sulaiman ibnu Nuaim ra'aitu Rasulullah an-nabiyya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi naumi ing dalam tingkah turu. Faqultu mongko ngucap sapa ingsun, takon sapa ingsun. Ya Rasulullah, hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sulaiman bin Nuaim itu bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Wong nek ngimpi ketemu karo Kanjeng Nabi, iki berarti ketemu temenan. Kenapa Kanjeng Nabi tidak bisa diserupakan setan. Jadi setan itu tidak bisa menyerupai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika ada orang bermimpi bertemu dengan Rasulullah, maka sebetulnya dia adalah bertemu sungguhan. Ya, jangan kamu paling mimpi kok tidak. Walaupun lewat mimpi itu hakikatnya dia bertemu sungguhan. Kenapa? Karena setan tidak bisa menyerupai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Syekh Sulaiman bin Nuaim ketika bermimpi melihat Rasulullah, kemudian beliau bertanya, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haula illadzina utawi haula illadzina utawi samudaya ning mengkono wong akeh. Haula illadzina samudaya ning mengkono wong akeh. Ya tuna kang teka sapa alladzina ka ing sira wa yusallimuna lan uluk salam sapa alladzina alaika ing atase sira anafaqahu, ya, atafqahu, ya, ana to kenal sapa panjenengan hu, atafqahu ana to kenal sapa panjenengan minhum saking alladzina. Nah, jadi Sulaiman bin Nuaim itu bertanya, "Ya Rasulullah, orang-orang yang datang kepada engkau dan mengucapkan salam kepada engkau, napa sampeyan kenal Kanjeng Nabi? Kenal mboten? Karo wong sing padha ziarah maring sampean. Kenal mboten?" Qala, jawab sapa Rasulullah, "Na'am, ya. Iya kenal kabeh." Kan ngerti kabeh, ya beda karo nyong sampean kabeh ora kenal. Nah, Kanjeng Nabi kan diberi kemampuan oleh Allah untuk mengenal semua umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omane Kanjeng Nabi wong sing arane Imam Abi Asy-Syadzili bae mengetahui siapa saja yang ikut thariqus Syadziliyah. Mengetahui siapa saja muridnya sampai hari kiamat mengetahui. Yaitu sing arane Syekh Abi Asy-Syadzili. Bahkan sing aran Syekh Asy-Syadzili itu bermimpi ketemu dengan Rasulullah, beliau dicium bibirnya. Kenapa sampai dicium bibirnya? Karena Syekh Asy-Syadzili itu selalu membaca sholawat, bengi sewu, esok sewu, sore sewu. Mulu sampai dicium bibirnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama, para wali ghaus, wali pemimpinnya wali itu tidak diambil kecuali dari thariqahnya Syadziliyah. Itu luar biasa, ya. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ngerti siapa saja yang hadir, siapa saja yang
berziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, jawab sama kanjeng Nabi, yo aku ngerti. Wa aratu an jawab sapa ingsun alaihim ing atase alladzina, dan saya menjawab semua salamnya orang yang bertakziah, orang yang ziarah ke makamku, termasuk para wali. Jadi ketika sampeyan ziarah maring wali songo, maring wali di Gusti Allah, ya assalamu alayka ya wali Allah, kuwi Pak jawab biar jawab ya, jawab. Allah mengembalikan ruhnya sehingga wali itu mampu menjawab salamnya kita. Qala ngendika sapa Abu Muhammad, wa kana ana sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yu'allimu mulang sapa Kanjeng Nabi hum ing sahabat ayyaqulu ing yen to ngucap sapa sahabat idza dakhalu warikalane mlebu sapa sahabat iku yu'allimu mulang sapa Kanjeng Nabi ing sahabat ayyaqulu ing yen to ngucap sapa sahabat idza dakhalu arkane mlebu sapa sahabat al maqabira ing pira-pira kuburan. Dadi Kanjeng Nabi mulang maring sahabat supaya sahabat iki nalikane mlebu kuburan ing ngucap assalamu alaikum ahlad diyar, assalamu alaikum ya alal. Lagi assalam ini kan berarti sing mulang Kanjeng Nabi Muhammad ya. Assalamu keselamatan alaikum muga tetep ing atas sira kabeh ahlad diyar, ahli pira-pira umah, ahli pira-pira umah ya. Al hadis ing hadis qala ngendika sapa Muhammad wa hadza hadis iku yadulun dakana bahada wa hadza iki hadis iku yadulun dakana bahada alla annal mayita ing atas setune mayit iku ya arifu ngerti sapa mayit salamaman ing salame wong yusallim ka uluk salam sapa man alai ngatasi mayit wa du'a aman lan dongane wong yat ukang donga sapa man lahu maring mayit. Jadi hadis ini menunjukkan ya, hadis ini menunjukkan bahwa sesungguhnya mayit itu mengetahui salamnya orang yang uluk salam kepada mayit dan doanya orang yang mendoakan mayit. Ya hadisnya jelas. Mula kan assalamu alaikum. Jadi kum itu kan mukhatab. Jadi mukhatab itu berarti yang diajak bicara. Kalau mukhatab itu berarti dekat. Beda dengan domir yang ghaib, yang tidak ada. Makanya salam kepada mayit pun pakainya adalah mukhatab. Artinya bahwa mayit itu berarti bisa mendengarkan apa yang kita katakan ya. Cuman perbedaannya mayit tidak bisa kita tidak bisa mendengarkan jawabannya mayit, tapi yang jelas itu bisa. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa sesungguhnya mayit itu mengetahui salamnya orang yang uluk salam dan doanya orang yang mendoakan kepada mayit. Sampeyan ndongaken maring kontone sampeyan, maring pamane sampeyan, maring wong-wong sing sampeyan dongake sing wis meninggal dunia, kuwi mayite ngerti ya. Mayite ngerti bila orang ngerti. Kalau juga pujan saben malam Jumat kali kubur mulai nang omah. Itu benar. Kenapa? Berdasarkan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nek nalikane yang sampean kabeh ki maring kuburan, yang sampean kabeh aja lali mengucapkan salam. Assalamu alaikum ya ahlal kubur taraqu min mu'minun antum salafun wa ana insyaallahu bikum lah yakun ya. Ngerti dhewek ana dhisik ya. Bukan kita ngarang, bukan berdasarkan tanpa dasar, tetapi ada dasarnya
baik di dalam hadis maupun makolahnya para ulama ya. Ya, demikian yang bisa kita kaji pada malam hari ini, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Idini wa wal khairah, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.